Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a thi sungmi hi a ka ṭawl cang. Mah hi ka tuan bia hla a si. Chun ni tlak i ka bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i kha bawi thangṭhat hi. Amah duhnak sul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khi an rung ṭum i dawtnak le vel ngei na kan tlunpi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i ka bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i kha bawi thangṭhat hi. Amah duhnak sul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka na zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i ka bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla a si. Chun ni tlak i ka bawi thangṭhat hi. Ni lo. Tuchun Bawipa thangṭhat dingah hika hmun ah a ra chuak khomi nan dihlak cungah siseh, online zong in rak kan pumpi khomi nan cungah siseh, Bawipa min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa a ṭha, nihin zong ni ceo dawh kan hmuh. Amah thangṭhatnak hmun zongah kan chuah khawhmi hi Bawipa vel thong lawnglawng in a si. Kan theih bantukin tu lio ah kan ram lei ah buainak kongah ho paoh nih teinak hmu zazok usih law kan ram hi ṭha cang seh timi hi hohmanh nih a duh lomi kan um lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhannak cu minung nih thei khawh a si lo timi hi kan philh lo dingah biapi ngaingai. Cu bantukin kannih ka ram thumnak a ummi zong hi nifatin te kan umkalnak ah hin kan ralpa Satan nih hin hrawh ding le hrawh ding hin nifatin tein a kan kawh cuahmah ve mi kan si timi zong hi philh lo awk ngaingai a si. Cucaah cun ralring tein kan um hi a herh i a zeipaoh kan tonmi zongah hin lungdong lo tein Bawipa khuakhannak kha hngak lungsau tein hngak i zuam hra hna usih tiah forhfialnak bia tawi tein chim ta ka duh. Nihin kan bulletin hi aa thlengmi kan vun rem ta lai. Baibal relnak timi ah khan Hniambawl nih caan a rak kan lakpiak te lai. Cun chawca thlacamnak ah khan Reverend Hrang Kil nih caan a rak kan lakpiak te lai. Mah pahnih kha aa thlengmi a um. Cun nihin hi a biapi in ka hin CBC USA Mission Director a simi Reverend Dr. Van Thawng Lian zong kan sinah rak kan telpi kho i a cungah lawmhnak tampi kan ngei timi zong kha vun chim chap kan duh. I kan bulletin hi nihin hi kan kal ning hi tlawmpal te a thar a um pah. Cucu zeidah si ti cun Baibal relnak a dih khan ka hin nan hmuh bantukin pianist timi hla kha kan vun ngaih hmasa lai. Mah a dih khan thlacamnak kha aa thawk te lai. Mah kha theiter kan nin duh hna. Cun kan thei bantukin ka hin thawhlawm hi a leng ah chia ti loin ka hin kholh a si tikah khawlnak hi pahnih in an kalpi lai i kan thei bantukin a nak hi thawhlawm kan thlak tawnmi kha si lai i a sen hi biakinn caah si lai timi kha remind tuah chih kan nin duh hna. Atu cu thlacamtu le worship a kan hruaitu ding kha kan nau le kha ka hin kan in sawm hna. Baibal kan rel lai. Bawipa kha i bochan law na lung thlitum kha an pek hna lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Cucu thla kan cam lai. Thla kan cam lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, na fale zarkhat chung Bawipa kan rianṭuannak le Bawipa kan umkalnak cio ah nangmah nih na kan zohkhenh i maw Bawipa vawlei ah harnak tampi um ko hmanh sehlaw cu vialte chungin Bawipa nangmah nih na kan huhphenh na kan khamh i him tein na kan chiah i Bawipa tuchun caan zongah nangmah thangṭhat kho ding in Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek i na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Maw kan Pathian Bawipa, na bia chungah kan hmuhmi cu re a theimi le thilritmi hna ka sinah ra tuah u, dinnak kha kan pek hna lai a kan titu Bawipa nangmah na si. Bawipa, kan retheihnak le kan thilrit, kan ṭhumhnak, kan lungpi, kan himnak nangmah na si. Bawipa kan Pathian, na sin kan rat tikah thlarau le biatak in kan in biak khawh nakhnga, kan in thangṭhat khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian nung, Atu nangmah thangṭhatnak caan cu caan khat hnu caan khat kan thawk cang lai. Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan. Bawipa kan Pathian hladawh saknak in siseh, thlacamnak in siseh, maw Bawipa a dangdang thawngthanhnak zong in siseh, maw Bawipa kan Pathian Baibal cawnnak le Baibal relnak in zong siseh, kan chawva in siseh, Bawipa kan Pathian thawngṭha chimnak zong in siseh, Bawipa kan Pathian kan caan cu caan khat hnu caan khat nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa ni thaizing caan i Bawipa kan tuahsermi vialte hi nangmah nih kan cohlan piak law Bawipa kan Pathian na sunparnak caah si hram ko seh. Kan nunnak le kan caan kan zeizong na kut thiang ah kan in chan. Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. ZBC Praise and Worship team in lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tu cu Pathian thangṭhat dingah a dir khomi paoh kan dir hna le e. Kan dir pah in khan kan pawngkam kha a tlawm bik minung panga tal kha kan i vun sengh pah in khan te kan i vun rengh pah khan Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah kan pawngkam kha kan hnu kan hmai kan orh kan keh kha kan vun ti pah hna lai. Kan i lawm. Tu cu thangṭhatnak hla kan vun sa ṭi hna lai i Jesuh nih keimah hmanh kha a ka dawt timi kha kan i vun hrawm ṭi hna lai. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cucaah ka bia ṭha tampi ka hmu. A sungmi cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah kan lung a lawm lai hna. Amah kha philh in lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah kan lung aa lawm ngai hna. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Vailam in vailam ah a lu a tho. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah kan lung aa lawm ngai ka. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal A zungzal dong loin vanram ah thi. Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngai hna. Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm. Bawi Jesuh. bia kha ngai tuah, ngai tuah, a dawtnak tuah. Nangmah sualnak ting cungah in, ting cungah in, meithiangnak le zungzal nunnak le zungzal nunnak a sermi thawngin a kan sermi Lam ding in lut tuah. Lam ding in lut tuah. Lam tak in lut tuah. Jesuh in lut tuah, innka kha a si. In lut tuah, innka kha a si. Amah i limte in an auh lengmang. Lut tuah law, ṭhan ti lo ding i. A donghnak bik ah ngei lo awk ṭha lo Jesuh timi in Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Kan thinlung kan ruahnak dihlak innka ong in ngei lo awk ṭha lo Jesuh timi kan rak hrawm ṭi hna lai. Jesuh, zungzal in dawtu, a tong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh, kei ca ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmaiah Thlarau ṭhawnnak in a si kho lo. Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh, lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong ti ngeitu, keimah lei ah na caan ahcun kan nunnak a tlang ko. Kan herhmi vialte a tling cang. Hmasabik ah tu bantukin a tlang thiang ah ma thangṭhat kho ṭhan dingin a rak chuak khomi zumtu u le nau nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Ninih thawngthan ding le a hnu ka hnu in chim ding um pah caah khan rang deuh in ka rak kal ko lai. Pakhatnak ah nizan ah tu Ministry kip le board pawl nan cawlcanghnak vialte Bawipa nih lam an hruai hna. Kan biakinn zong busy ngai in um i CBCUSA ICBM Mission Committee zong meeting an ngei. Covid vaccine le flu vaccine zong kha free tein chunhnak kha hika biakinn pi ah a um. Cun a dangdang EC meeting hna um. Cun zanlei ah khi biakinn hi chun nitlak long lo ngai in room kip ah long lo ngai in kan hmang hna i kan i man lo ngai nan cungah kan i lawm. Pathian nih lam ṭha in hruai chin ko cio ko hna seh. Donnak lei kan vun kal ta lai i zaangfahnak tein Simon Peter a nu le pa te kha chungkhar khan nan rak i pum khawh ahcun nan ṭhutnak hmun tein kan dirpiak ta u law zaangfahnak tein. Eh, an rak pum kho rih lo. Eh, khika i kan mino upa Simon Peter i a nu le pa kha le chungkhar a nu le pa an chungkhar kha an chungkhar tling tein kan Khrihfabu chungtel an si cang thlacam piak cangmi hlan lio rak si cang ca khan thlacam piaknak cu um ti lai lo kha kha lunglawm tein kan in don hna ti zong kha hika mun in donnak vun chim ṭhan ta kan duh. Nihin hi kan pastor Reverend Ṭhabik Lian nan hmu lai lo. Farm Chin Baptist Church nih music training sofa cawnnak training an tuah i cuka cun training pek ah a kal lio si. Dam tein kan sin phak ṭhan khawh nakhnga thlacam phial hna hlah usih. Thla ni 19 February ni 19 ah khin CE Teachers Training um lai i cu ahcun kan CE siasiama te lawng tein training an ngei te lai. Thla ni 19 si lai i cawnpiaktu ah CBCUSA i Literature CELD Director Saya Thla Sui Tluang nih a si te lai ti zong kha ka hmun in thawngthan kan vun duhmi si. Board le ministry vialte board le ministry vialte kha atu hi tukum hi kum thar thim kum a si caah khan committee thar tete le board le ministry thar te kha atu hi hetchet tiah timtuahnak ngei in meeting ngeih cio kha rak si. Tu ti hi meeting kan tuah pa dih ngot ko cang. I main ministry ti bantuk cun outreach ministry si zong ah khan ministry tampi kha tu hi meeting nan tuah cuahmah lai tiah kan zumh. Nan calendar kum khat chung zeitin dah kan cawlcang lai timi vialte nan calendar kha schedule kha nan suai dih cia lai tiah kan zumh i zaangfahnak tein a dih rih lomi kha schedule tuah khawh rak i zuam u law. February ni 20 Chin Amyota nih Chin National Day khi a hnu bik calendar pek dih ding in Bawi Khrih min in kan i nawl hna. Board le ministry rianṭuantu upa vialte khi cu nan thei dih cang, Viber group ah kan than dih cang. Sihmanhsehlaw EC meeting a rak kai lomi committee, outreach ministry, main ministry hei ti pawl zong kha ministry, music ministry, media and IT ministry vialte nan rianṭuannak dingmi kum khat chung nan plan kha OS sin silole keimah sinah pek khawh rak kan zuam u. February ni 20 hlan ah pek ding si lai. Cun innleng ah bawmte mino nih an chiah. Viber zong ah vat rak than cang si i Youth Community Outreach caah thilpuan hlun, cabuai ṭhutdan ihkhun hlun nan hman ti lomi hman awk a ṭha rihmi hlut khawh si lai. Cucu a hmun ah mino nih innleng an chia i cuka cun hlut khawh si lai. Zaangfahnak tein hlut khawh i zuam hram hna u law kan mino le nih a herh ning in an tawlrel te lai. Cabuai ṭhutdan a nganmi si ahcun phone chawn hna u law anmah nih an rak lak te ko lai. Tuzan lei ah hin nihin hi kan chungtel simi Pu Kenneth Thong Zuk hringtu a pa nih mual a kan liam tak ti thawng kan theih i Khrihfabu nih kan i ngaihchiatpi hna. Tuzan lei zanlei suimilam paruk ah Khrihfabu min in va ṭhutpinak an inn ah ngei ding si te lai. Parking kong ah tlawmpal te than ṭhan kan duh. Parking kong nan kan ṭha tein nan kan zulhpiak ca kan i lawm i biakinn lei a rak chang bikmi pastor te paknak ding ca kan chiahmi pawl khi pastor te an pak ding ca a si. Cu khawh cun handicap parking pawl zong khi kan Pathian dawtnak handicap ngaingai cu kan um lo nain kan chung tel chungin upa kum upa deuh te kha an um caah khan anmah ca khan parking chiahpiak usih ti kan duh ngai i cucaah cun zaangfahnak tein mino kan si zong ah ministry kip kan si zong ah tuan deuh a phanmi paoh tuan deuh ah khan kha a lawnnak te khan parking tuah loin zapi parknak tu ah khin tuah dingin nan parking motor nan chiah cio nak lai zaangfah kan i nawl hna. Pastor te parking khi cu anmah an um um lo zong ah khan kha zawn te kha cu phak lo ding in kan i nawl hna i cun handicap parking zong khi ngan ding in kan i nawl hna i an hnu deuh ah detail deuh in kan tawlrel khawhmi um ahcun kan vun in than than te hna lai. Audit nizan ah auditor caah khan minung thimnak kan nei i Pu Hniar Cung, Pu Al Bik Lian, Pi Van Nei Sung le Pu Van Biak Ling kha auditor ta ca nizan ah kan in thim hna i zaangfahnak tein rak kan cohlang hram u. Hmaizarh tu ah thlacam piaknak ngeih si te lai ti kha vun chim ṭhan ta kan duh. I ka thawngthan ding sau lai caah vun than ṭhan ka duhmi cu tu hi cauk pathum um i mihi Muko magazine si, pakhat ah fanga si, pumdi in leng ah nunphung zatlang nih an in zorh hna lai. Anmah sinah lak khawh si lai, fanga te lawng si. Cun Chin Bible Commentary Lai in ṭialmi Galatians kha Pastor Van Nei Bik nih a ṭialmi um i cucu fanghra si, inn leng ah cawk khawh si lai. Cun Titus cakuat fianternak kan pastor Reverend Thlau Bawi Hrin nih a ṭialmi si. Titus cakuat fianternak cauk zong hi inn leng ah nihin ṭhiamṭhiam ah zuar um lai i nunphung zatlang nih an in zor te hna lai. Fang nga si, thazaang pek khawh i zuam cio hna u. Hleikhun in kan lawmnak cu hika hmun ah kan pastor si i CBCUSA GS zong simi Reverend Dr. Thlau Bawi Hrin zong cauk na kan ṭial piak lengmang caah kan i lawm. Atu bantuk kan Khrihfabu ah author caṭialtu kan nei hi sunglawi tuk. Nunphung zatlang rianṭuantu hna, social and culture board hna, hika hmun zong in kan that nawl kan duh hna. Christmas hrawng ah khin maw kan Khrihfabu ah author kan nei hna si ahcun, caṭial khomi kan nei hna si ahcun, nanmah hruainak zong in laksawng peknak kha nan tuah khawh hna ahcun sunglawi tuk lai ti zong kha vun chim ṭhan ta kan duh. Keimah ka dih in ka hin Mission Director Reverend Van Thawng Lian nih tlawmpal te caan hmannak a rak ngei lai i cu dih cun nubu nih an peh lai, a dih in CE nih an rak peh te lai ti kha toite than ṭhan kan duhmi si. Ka lawm. A changchang ding in, a changchang in caan hman ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan cungah daihnak um ko seh. Nizan tini zarh kha CBC USA Mission Department kum hramthok le kum donghnak si meeting kan ngei. Tuan deuh ahcun Denmark ah tuah ding kan rak ti i COVID ruangah January kum thar ah an kan cancel i vansang au i kan um lio ah kan pastor a hlei in kan pastor te pahnih ka van chimh hna i lunglawm tein nan kan cohlan, kan phurrit vialte nan i lak i a hlei in keimah pumpak zong mualphonak in nan ka khamh tluk ah ka ruah i kan pastor te le nan dihlak cungah tuchun ah hin lunglawmhnak van langhter ka duh. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun kan rian kong kei hi mission director nan ka ti i khi vawlei lei in bawi bantuk hna nan ka ruah sual lai. A taktak te cun nanmah hi ka boss nan si. Kei tu hi vei ah nan employee ka si i nanmah hi employer, nan rian kan ṭuan piakmi hna cu tu khi si. I tlawmpal te kum li kan kalnak chungah kan rianṭuannak minute pahnih thum tein report pek ka van duh. ICBM Kawlram kan rianṭuannak hi kum riat a si cang i kum riat chungah hin biakinn 72 kan sak, pahra kan sak cuahmah lio. Cun zumtu a thar hi 811 Bawipa nih a kan pek. Cun tanghra a awngmi hi tanghra hi Hakha ah a sawng ah kan chiah hna i tanghra awng ciami hi 68 kan ngei i university a kai liomi hi 47 kan ngei. Cu lakah cun sibawi a cawng liomi pahnih an si. Field panga kan ngei i missionary hi 128 kan ngei i cu chungah cun Khrihfabu an dirhmi 12 hi member 200 renglo cio an si caah local church in a dir kho ding tiangin Bawipa nih thluachuahnak a kan pek. Nan duh ningin kar rianrang deuh in kan in hlanpi kho hna lo ti kan theih. Zeicahtiah cun hlanlio kan pale nan rak ṭuanmi CCOC lio ah khan cun thlarau tlau tlaih pakhat lawng kha an rak i hmaithlak. Kannih cu thlarau tlau tlaih pakhat dah kan chiah, a pahnihnak ah kan miphun fimnak le ṭhanchonak i lohma kaupi kan lak caah nan duh ningin kar kan in hlanpi kho hna lo nain kan mission rianṭuannak hi ṭha tein a hram fek tein kan thlak ko tiah kan ruah. Zeicahtiah Kawlram i mission a ṭuanmi kip nih cu hlan vialte kan hlawh a tlin lonak, kan awngmin lonak hi ICBM bantuk i kan ṭuan lo caah a si an ti i kan rianṭuan ning tu hi Kawlram ummi nih cun an kan cawn lei kam a si. Cucaah nan rianṭuanmi hi tu chun tiang kan zohpiak hna nak ah a lak a si hrimhrim lo. Hmailei zongah kan miphun thlennak ah Bawipa nih thluachuah a kan pek lai. Paletwa ah zeitluk in dah AA nih hna an kan hnawh ti nan theih. Khi vialte khi meithal aa tlaih ṭung lo i a domi kan miphun ca a dirmi cu ICBM kan missionary hna hi an si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan thla kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nu bu lei in thawngthanh te kan va ngeih ve caan khan kan vun than ve lai i hlan. pakua ahcun Bawipa cu na thilri le na thei theitlai chawva hmasa in upat pek kha a kan fial. Cucaah cun nubu nih tukum hi kum hnih kum hnih chung kan rak pehzul cang le tukum zong hi cucu nikhat ni hlawh timi te kha kan rak peh ṭhan lai. Cucaah cun kan nu le vialte thazaang rak kan chuahpiak hram mu. Mah chawva kan pek mi nih hin tampi rian a ṭuan i bawmhmi tete hna kha tampi kha aa pha zomi si. Cucaah cun a si khawh chung in nikhat ni hlawh cu kan ti ko na tein nikhat ni hlawhnak tam deuhpi zong hi kut rak kan sampiak u timi kha vun chim ka duh. Ni hlawh kan ngeih ṭung lo nan ti kho men. Ni hlawh hi kan ngei di cio. Zei ruang ti ahcun US cu a ṭha tuk i a ṭha tukmi ram ah kan um caah khan food stamp te hna kan ei, kan fale bawmhnak te hna a um. Cu chung in khan nikhat ni hlawh kha ser di khawh si, tuah thiam ahcun ai pehtlai dihmi kha a si. Cucaah cun nu le kha ni hlawh ka ngei lo ti lo tein atu kum cu kan Khrihfabu inn dong kan dihlak nih kan min cazin hi ai tel kho ding hi sadu kan tha thla zong kan cam cuahmah. Cucu atu te hi i thok cang hna usih. Atu thong ka than di bakin cu ni khat ni hlaw keimah ti te kha nikum ta kum hlun ta kha rin i rin salai lo. Atu kum hi a thar in thok ṭhan a si. Cucaah cun Khrihfabu ca le nu rianṭuannak caah thazaang rak kan chuahpiak ṭhan hram u timi kha a pakhatnak ah vun chim ka duh. Cule a pahnihnak ah chim ka duhmi cu nu nikum lei kha kan pa le pawl nih nubu phan nan kawlmi tam deuh caah an ti le lawmbawm te hna kan rak khawl lo. Cucaah cu tukum hi nan ri khonmi kha tampi si cang lai ti ka zum. Phaisa pia tete, pia kua, pia hra, pia nga tete nan khonmi vialte a fang tete nin suhbu vialte kha tukum cu kan rak in kholh cang hna lai. March thla in kan awt lai i kanmah nih detail deuh in cun sangkip ah kha thawngthanhnak kan rak tuah te lai. Sangkip nubu rianṭuantu pahnih maw pathum maw kan ri tuai hna lai i nan inn thlacamnak te he rak luh khawh kan i zuam lai timi kha a pahnihnak phan kawlnak ah vun chim ka duh. Cun le a pathumnak ah zei ruang dah nu pawl nubu pawl ngapi nan kio ti lo, nan ngapi kio mi ei kha kan haw tuk cang tiah nan ti thawng kha kan theih. Pi kha kan kio ṭhan lai i na inn kip ah khan kan rak in phawt ṭhan hna lai. A si khawh ahcun dur khat a fang hra kan hauh lai i pathum te hna zong kha lak ciar i zuam u. A ruang cu US ram cu kan inn kha kan siang cio lo, a nam kan ti caah khan chorus lawng te ah khan mi te hna kha rak kio si. Cucaah cun ngapi kha tampi ei duhmi nanmah vialte kan nu le vialte kan pa le vialte nih khan atu te khan kanmah le neiniam sin te ah khan kei cu zat ka duh lai timi te zong kha i ham cia kho u law ti kha kan duh. Cucu tuan kho chung khan ngapi kha kan rak kio lai timi zong kha a pathumnak ah vun chim ṭhan ka duh. Cun a biapi taktak mi si cang te hi cu nu hi Khrihfabu hi zarhpini cu kan tling ngai te. Bawipa nih a kan zaangfah le kan tling taktak, ṭhutnak hmanh hi kan ri i ting tawn lo. Sihmanhsehlaw zarhtazan ah hin cun kan tlawm ning hi ngaihchia taktak si. Cucaah cu zarhtazan pum khi nubu pum a si lo ti kha nan theih dih cia mi a si ko na te vun nawl ṭhan ka duh. Zarhtazan kha family bak i rak chuah khawh dih kan i zuam hna lai. Zarhtazan paruk atu nazi ai thlen hlan hi cu paruk i pum thawk si ko lai. Di kan dihlak tein zarhtazan pum kan chuak hna lai. Cun zarhtani nazi hlei khat thlacam zong kha thawngṭha bia ning kan chim la kan pa la pawl nih a cang umnak cu ka chim lai lo, an ka sik sual lai caah. Hmun kip ah pa paopaoh nih thlacam hna seh nan ti le zarhtani thlacam ai thawhmi khi nu lawng te kan si hoi. A caan caan ah pastor nih an kan telpi. Khakha hei ruat tuah u law, pa ka si ko a timi kuttum ai hlermi kan pa le vialte atu thawk cu thlacam i thawh cang hna u si. Rampi damnak ding caah cun pa le nih thla nan cam hau. Nu zeitluk kan aumi nakin pa nih thla nan cam hi Bawipa nih a cinken deuh, hlaw a tling deuh ti cu tampi Baibal kan zoh si si ah cu kan hmuhmi si. Cucaah cun nazi hlei kha thlacam kha ri thaw hram hna u si. Cun thlakhat voi khat ni kum kum hmasa lei kan rak tuah tawn. Sihmanhsehlaw tukum hin cun mah te kha nikum kha kan rak hrelh le kan tuah lo, tukum hi cu thok ṭhan kan i tim cang. Ma cucaah cun zarte zan kha pumh dih bak ah khan 12 tiang kha thlakhat voi khat paoh kha zan ṭim 12 tiang kha thlacamnak a um lai. Cucaah cu zaanghlei cawi duhmi vialte kha mah zarte zan ri i pum hrimhrim u law thlacamnak ah hin ri i tel ve hrimhrim u ti ka kha vun in sawm hna ka duh. Thlacamnak lo in cun zeihmanh a si khawh lo kha keimah nih ka chim hlan in nan theih dih ciami kha si caah thlacamnak te hi ta thazaang tam deuh chuah hna u si ti hi vun chim ka duh. Le Gospel zong ha kal kan i tim. Cucu gospel team kal kan i tim mi hi tukum nikum lei khan rak kan tlawng CBC pawl nih khan leiba rak kan cham u an kan ti caah khan anmah nih request tuah mi te zong a si kan ti caah tukum hi kal kan i tim. Cucaah zong ahcun kan nu le hna tu tein thlacamnak i tim tuah hna usih. Pathian nih a kan zangfah ZBC hi kan mui lei zong i ai dawh pa ko. Zei paoh zong kan tlin pa ko. Cucaah cu hmai leng kan chuah tikah zoh dawh tein kan chuah khawh nakhnga ding caah mi nih zohchunh tlak tein kan dir khawh nakhnga ding caah tu te thla rak cam u law annih nih an kan ti nak ahcun zarh te thiammi kan thiamnak te mu lentecelh ṭinak te zong ka tuah ding si caah khan kan nu nutung nau vialte kha atu tein lentecelnak um lai caah bawl bawl zong kha cin khawh ding kha kan vun in sawm hna. Support tete tuahnak cun zarhteni salai zarhpani kha kan i pum beh lai. Acting song zong kan nu le talent ngeimi vialte kha nan rak chuahnak lai kha kan vun in sawm cia hna. Cun nubu training zong tuah kan tim. Cuca zong cu tuten thla cam cia usih. Kan i timtuahmi hi a tam taktak caah cu vialte cu zei nih dah tlam tlinter khawh lai ti cu thlacamnak lawnglawng tlamtling ding si. Cucaah cun kan dihlak te i zartani chun thlacamnak siseh, zartazan pumnak ah siseh, zartazan pum di i thlacamnak ah siseh, kan dihlak tein thazaang chuah hram hna usih timi te kha a tawi khawh chung in ka tina te a vun sau ngai le a ruah ziar kan thiam ko u. Kum khat ca bak kan i than cia mi si caah khan nan dihlak cungah kai lawm tiin ka bia ka dongter. Caan a sau zong ko sihmanhsehlaw a biapi tuk vemi kanmah CE lei nih kan rak ngeih caah thawngthanhnak te ka van ngei ta ve lai. Bawipa lamhruainak thawngin le nulepa nan thlacamnak thawngin kan Khrihfabu a ngakchia kan karh chin lengmang caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa min kan thangṭhat hringhran ko. Nulepa nan cung zongah fa tampi nan, nan kan ngeihpiak caah kan i lawm tuk timi te zong kha vun chim ka duh. Atu hi kan pa le te nih kan pa le te kan nu le te nih building nan kan sakpiakmi a lim dengmang cang. 99.9% a lim cang ko. A lim dengmang te ka si. Cucaah cun a lim tak ah a biapi taktakmi thil kan cawk. Atu hin kan i timtu a hau cang. Cu hna te cu PowerPoint te ka van langhter ta lai, inncung lei te ka zaangfahnak tein PowerPoint te ka van ka tuah piak ta u law. Atu lio ah hin Bawipa nih thlua kan chuah i kum hlei kum nga in kum 16 kar ngakchia hi zatuak in 560 kar le cazin ah cu 540 hrawng kan ngei. Sihmanhsehlaw zatuak in hin 600 tiang hrawng hi kan um lai ti hi kan ruat. A punghman kaimi hi 450 le 500 kar hi every Sunday an kai lengmang. Cun Nazari zong Bawipa nih thlua kan chuah lai i Nazari zong kan van ngei cang lai i Nazari zong hi tu hi min cazin kan lak i 100 over cang, 200 kan phan te lai. Bawipa ṭha taktak. Kanmah kanmah ṭhi pawl zong fa kan ngei rih lai i Nazari hi a tam chinchin lai. Bawipa nih thlua kan chuah. 200 reng lo an si te lai. Cu tikah hin Bawipa nih kan Khrihfabu hi kau chinchin le ngan chinchin hi a kan duh piak caah hin building zong hi kan sak chih hau te lai timi te zong kha vun chim chih ka duh. Cucaah cun Nazari khaan umnak ding siseh, cun CE kan classroom pawl caah kan herh taktak mi pawl kha ka vun chim ta lai. Atu building kan sak tharmi ah khin room 14 class kan ngei lai. Room 14 kan pa le te nih dawh taktak in ṭha taktak ah kan sak piak, kan i lawm taktak. Construction committee cung zong kan i lawm i nu le pa nan cung zong kan i lawm tuk hringhran. Cun an rak sak cia kan rak sak ciami khi class panga lawng a si. A dihlak in class 19 lawng kan ngei lai. Henchin Hall ah khin 20 si te lai. Cun gym khi kan hman chi le kan hman chin te kan hman chi te lai i 21 ah a cang te lai. Cucaah cun class hi a tlangpi in minung 600 ca hin class 20 kan ngei te lai. Makha catang ding te an kal. Mi khi building an kan sak piak lio mi si van zoh te law nu le pa hna zong kha va kal law thla zong kha va cam te u law room tete zong kha thla va cam te hram u. Khikhi kan classroom inncung le inntang i inncung le inntang i hallway si, ke le kam khi inncung lei inntang lei si le or le kam khi inncung lei si. Mi khi classroom a si. Classroom ah zeihmanh um rih lo. Classroom ah um dingmi thil pawl he nu le pa kan in bochan ko hna. A pakhatnak ah TV kan herh. Ngakchia cawnpiaknak caah atu cu hmanthlak hmuh piak kan hau. Hi bantuk PowerPoint kan tuah bantuk te hin hmuhsak lengmang kan hau. Cucaah cun TV a tlawm bik 15 kan kan herh. Cu lawng si loin whiteboard kan herh catialnak. Catialnak kan herh. Cu lawng si loin ngakchia cabuai kan ngei lo. Kale zong hi cabuai um lo. Cu tikah ngakchia an ṭhu i ca an ṭialnak ding um lo. Training kan kai tikah ca kan cawnpiak hna tikah catialnak kan ngei ti lo. An phei cungah ca an ṭial. Cheukhat cu vawlei tang an ṭhu. Cu tikah cabuai kan herh. Cu lawng si lo ngakchia ṭhutdan zong kan herh rih. Ngakchia ṭhutdan he kan ngeimi nih a kan zawh ti lo. Cu lawng si lo sia siama te ṭhutnak ding, cabuai cachimhnak ding hi bantuk zong kan herh. Teacher desk timi kha kan herh. A dihlak hi kan herhmi hi a tam ngaingai. Kan pa le te nih hin kan nu le kan pa le te budget zong nan kan suai piak ko. Sihmanhsehlaw nu le pa kan in bochan ṭhan ko hna. Atukum hi kan Kawlram lei buaibainak zong ruangah zong kan Khrihfabu nih tampi ṭuanvo kan lak kan kan ngeih ve caah kanmah CE caah hin cun nan fale te kan si ko caah nu le pa nanmah kan in bochan ko hna. Ṭhutdan pakhat khi ngakchia ṭhutnak khi bantuk pawl khi sianginn an hmanmi si. Pakhat ah 200 dengmang si. Khi bantuk khi minung 500 caah kan cawk si ahcun a ting bak in kan di lai. Cucaah cun kan caw kho lai lo. Sipuazi kan, kan tuak ve kanmah zong. Sunday school siasiama te he kherhlainak kan tuah ve. A man fawi deuhmi, ṭhutdan lakah a man fawi bikmi 30 man hrawng kan cawk lai kan ti. Khi bantuk 30 man aa bil khomi khi 500 hrawng kan cawk te lai. 10,000 hrawng kan dih te lai. Bucun bantuk cabuai khi kan cawk te lai aa bil khomi khi. Mi khi an niam deuhmi pawl ngakchia deuh ca pawl an si. Pakhat ah khin 100 hrawng si. Cun upa deuh pawl caah khin a sang deuhmi upa deuh pawl caah khin 400 hrawng si, 300 400. Mah ṭhutdan pakhat ah khin minung pathum an ṭhu kho lai. Cutikah TV cutikah khin khi bantuk class ka lo te lai. Khi khi van zoh law ṭhutdan khi tete khin kan hlun lai i cabuai khi tete khi kan peh dih hna lai i kan nih cabuai tu khi pe ruk a sau te lai i minung pathum an ṭhu kho te lai. Kan class ke khin lo te seh te khi kan thlacamnak a si. Bantuk te khi khi van zoh hmanh law kan biak te van um selaw aa dawh kho taktak lai. Nu le pa zong nan rat tikah khin nan fale te hna zong nan hmuhmi hna a fiang ngaingai lai. Cucaah cun kan nu le pa kan in bochan ko hna. Budget kan tuak kan tuak tikah hin a man fawi bikmi a fawinak kan kan chim si zong goodwill hrawng va cawk dingmi ah khin thong 40 hrawng kan dih lai. Ngakchia kan tam tuk ruang ah khan ṭhutdan le cabuai le TV le whiteboard le siasiama te ṭhutnak ca ding ah khan thong 40 hrawng kan herh lai. Kan Khrihfabu ah hin cheuhra cheukhat pekmi cazin le rianṭuanmi zatuak khi ka tuak tikah zuruk kar in zariat kar kan um. Mino zong kan i tel ve maw? Mino zong kan i tel ve. Kan mino vice chairman siseh, secretary zong kha nan i tel kho maw? Tlangval vialte kha mah ruangah cun mah zuruk zuriat kar nih hin 100 cio kan thawh si ahcun minung 300 hrawng lawng nih va thawh hmanh usih law 30,000 chuak cang. Kut van beng ta ko hna seh. Ka zawn ah cun nu le pa nak hmanh in mano kan challenge hna. Thawh ve hna usih. Fa kan ngei cio ve lai. Nan ngei cio ve lai. Cucaah cun Nazari ca hmanh ka chim rih lo. Zaangfahnak tein nu le pa, u le nau, ka hawile vialte kan fale caah kan naule caah hin zaanghlei cawi hna usih law rian a ṭuanmi vialte nih a tlawm bik 100 cio kan thawh ko si si ahcun kan pa le te nih budget an kan suai piakmi pinlei ah hin tampi a kai lai i kan herhmi vialte hi chakate ah kan cawk kan cawk khawh zol lai. Mi kan herh khunnak cu hmaithla hi kan building dih cang selaw ṭhutnak kan ngei ti lai lo. Tuang ah kan ṭhut hau lai. Catialnak um ti lai lo la vanpang ah kan ṭial hau te lai. TV zoh zoh ding um ti lai lo e tikhin kan ṭhut sawh hau te lai. Cucaah cun a rannak in kan herh fawn. Cucaah cun caan karlak ka van tannak a si i nu le pa hna kan in bochan ko hna. Zaangfahnak tein rianṭuanmi paohpaoh nih nungak tlangval mino kan si ah rianṭuanmi paohpaoh nih cun a tlawm bik zakhat kan kan ti kho lo le 50 tel hi cu van ṭial cio hna usalaw cabawm te ah khan CE bill CE classroom caah tete silo le CE caah te ṭial hna usalaw keimah pumpak siseh ka ti kan pilot nih tholom kho tikah siseh cun office ah siseh kan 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 CE chairman Siabawi Thang sin ah siseh vun kan pek piak te u tiah kan i nawl ko hna. Atu thla chung hrimhrim ah hin vun kan pek piak hrimhrim u. Tax return zong kha a si cang ko caah the right timing si rua ti hin kan ruat. Bawipa nih caan he a kan sersiam piak ko rua te kan ruahmi si i nan kan pek lai ca zong kan i lawm i kan Bawipa nih kan Khrihfabu a kan dawtnak a thluachuah a si ko caah hin zaang hlei cawi ko hna si tiah nu le pa kan van sawm hna. Ka zon te kan hawile kan hawile te kha lawmhnak te ka van chim ta lai i thank you our American friends for joining us. Even though you guys don't speak the language, in heaven we will speak the same language, so we are brother and sisters. Thank you for joining us. Kan i lawm tuk hringhran nu le pa vialte. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Thlacamnak in siseh, thazaang in siseh, chawva in vun kan bawm hram ko u tiah kan in sawm hna. Kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah. Hallelujah. Sile chikkhat te kan hui le introduce ka vun tuah ta hna lai. Let me introduce our friends. Can you please come up, darling? He is a pastor. Let us take a few moments. Few moments. And amah hi kan sini si. Mu kan pastor te chungkhar an phan khawh nak hnga ding ca i a kan tuah piak tu kha amah hi si. Amah hi le a cung i upa Thomas Raki ti si. And ma cun ka chim ṭhan ti lai lo. Thank you for coming. Amah hi Southport le US 31 lam ai tonnak lam kil te i biakinn i pastor zong kha si. Cun kan sini zong si ti kha kan herh tik paoh ah a kan bawmh lengmang tu a si ti kha vun chim nawl ka duh i chikkhat te hmuh ta kan duh hna hai vun vun ti ta kan duh hna ti chikkhat te an hung lut ta mi si caan tampi an ngei lo caah tlawmpal an chuak ṭhan colh lai ti kha hun chim ta ka duh. Thank you so much for coming. Sure. Our pastor Darlene and colleagues, we are so grateful for your presence with us. Thank you for you, being with us with your very limited time. For sure. Can you translate one thing for me? I don't need to translate for you because most of them are citizens already. So citizen nan si dih ca khan holh kan le piak ti hna lai lo. Nan dihlak citizen nan si dih cang. Most of them are citizens, so I don't need to interpret for you. Go ahead. Most of you probably don't remember me, but I am very grateful to see your pastor here. We were able to help him come to this country, so we're very excited for that. Our church is a Christian church, and my mother, my mom passed away last year. That's okay. 2 years ago, actually, 2 years ago. But every time we came to church, she made us sit in the very front. I'm the youngest of 10 children. She had 10 kids. And she made us all sit in the front. So today, when we came and you had us sit in the front, my mother was very happy. I do a lot of work for people from Myanmar, for immigration. So in our house, we talk a lot about Myanmar. I have 6 children. Our oldest is 15 and our youngest is 2 years old. We have a 7-year-old daughter. The Bible says that if you knock, the door will be opened and that God will listen to our prayers, right? So we pray in our house. And a little while ago, our 7-year-old daughter was saying her prayers, and in the middle of her prayers, she asked God to bless all the people in Myanmar. And then she stopped and she said, even though I have no idea where that is. I think God listens to her prayers. And I know that right now, many of you have family that are going through some very hard things in your country. Please know that even though many of us don't understand how hard it is for them, we are praying every day for your country. We believe that God will bless your families. In our church, we have a group of Burmese speaking members who have family members in their home country. We pray for them. They're very concerned, but we are trying to be helpful. God has told us in our church to be helpful to your community. So we are trying to offer for free classes at our church to learn English. So if any of you would like to learn English, we have a paper we're going to leave with the address and with the schedule. You are welcome to come to that class. It is completely free. We want to be helpful. God told us to be helpful. So that's why we came here today. I'm sorry that I took some of your time, but we wanted to come here today and tell you that God has told us to help your community. So we want to learn, we want to help with English and anything else we can do. I know God lives. I know that Jesus Christ is his son. I know they listen to our prayers. We believe in God, the eternal Father, in his son, Jesus Christ, and in the Holy Ghost. We believe that through the atonement of Christ, all mankind may be saved through obedience to the laws and ordinances of the gospel. And in heaven, we will all speak the same language. So please know that if you ever get worried or if life gets hard, there is a 7-year-old girl who is praying for your country, even though she has no idea where it is. God loves you, and we want to be as helpful as we can. And I'm sorry I took some of your time. Thank you very much. Thank you for coming. I'm going to have our missionaries stand up so you can see them. They have come from Utah. And they have come from Idaho. In our church, you go on missions for 2 years and you do not get paid. I got sent to a whole other country. They probably feel like they've come from another country. They help with our English class. They also do Bible studies, and they're here to help. You may notice they look very skinny. So if you ever want them to come to your house and have food, they are welcome to come and eat your food. They're not getting paid. They're here for themselves. They're volunteering. But they believe in Christ, they teach of Christ, they preach of Christ, and they teach English. So if you want their help, please let us know. We love you very much. Thank you. Thank you. Thank you for our friends, for your precious time with us. May the Lord continue to use you. Anmah kha a kan bawm tuan si, kan sini her tik po kan hman mi hnan si. Tuan deuh zong kha kanmah le unau kanmah le kanmah lila in her lomi thil kan tuah lio zong ah khawt kai lo tein zeizong vialte tlang kan tla tu an si ti tiang zong ka chim ka duhmi si. Bawipa nih hmang chin ko na seh kan i lawm. Kha si le ka ṭhu ṭhan men ko lai. Ka ca hi pe ti loin caan tam tuk nan ka fir piak cang i zeitindah ka khat te ka chim bang ko lai mu zei culo cun ka Bible study te kha ka pe tlawmpal te ka vun pe bang ta ko lai. Atu cu citizen nan si dih cang i hall kan leh piak ti hna lai lo i nanmah tu nih appointment nan ka zulh cang lai. Culo cu nan citizen certificate zong kan lak dih ṭhan sual lai. Kha sia cun kan Bible study kha very sensitive topic a si. Chim lo awk le ṭha lomi si huai. Zeicahtiah biblical doctrine a si caah hi tipil innak hi herh tukmi si. Tuah lo awk a ṭha lomi, a biapi tukmi si fawn. Hrial awk a ṭha lomi si. Kan pemh taktak ding a si, a si ve huai tikah ahohmanh minung pakhat hmanh zei bu zei hmanh hnursuang lo te i Bible ca ning tein chim kho kan i zuam lai i Bible ca nih cuticun a chim ti kha kan dihlak in pemh khawh kan i zuam hna lai ti kha chim ṭhan ta ka duh huai ko. Kan hnu zarh ah khan Jesuh Khrih nih tipil peknak kong kha a chim. The Great Commission timi vancung a kai hlan te ah a thi i a thawh ṭhan hnu ni 40 chung a um hnu ah vancung a kai hlan te ah zultu pawl kha ro a vuihtak hna i taksa in si loin thlarau pum in ro a vuihtak hna i bia a cahtakmi hna nawl a pek tami hna the Great Commission kha ka chim cang i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti kha Jesuh nawl pekmi bak Jesuh ka chuak nawl pekmi bak a si ko i cu bu cun Pentecost ni a hung phan tikah Peter nih zei zei ruang ah dah Jesuh min in tipil ing u a ti ṭhan ne hna? Zei ruang ah dah Jesuh min in cun tipil an in ṭhan kun? Jesuh nih pei Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe u a ti ko mi hna zeitindah ai tuah i Peter nih Jesuh min in tipil ing u a ti hna timi kha nan thinlung ah tampi a buai kho men i nan theih tawnmi zongah a buai kho men i nanmah lila zong nih nan pemh lo kho men nan pemh lo kho men. Cucaah Bible ca ning ti fiang tein kan chim lai. Jesuh nawl pekmi cu va pe u ti khi si. Cucaah a petu dirhmun le a ingtu dirhmun an i khat lo ti me ti te hi vun chim ta ka duh. A cungtlang ah khan Peter nih tipil innak kong a vun chimmi lamkaltu a ngan pahnih a hme 38 chungah khan a timi cu Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u a ti. Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u a ti, ing u a ti. Cun cang 41 a vun phan tikah khin mi tampi nih a bia an zum i tipil kha an ing a ti. Cun Lamkaltu a ngan pariat a hme 16 a hung phan ṭhan tikah Bawipa Jesuh min in tipil lawng kha an rak ing rih ti kha a hun ra ṭhan. Mah te khi chim ka duhmi si a biapi bik mah nih khin a kan pemhter bik lai. A fiang a fiang ngai lai tiah ka ruah. Khika khin Okay. A senmi ka kah thiam lo ee. Okay. A sen rua ka ti, a sen lo. David nih a ka hmuhsaknak ahcun a senmi si, a zong ai thleng. Kha Jesuh Khrih nih ahodah thlah? Jesuh Khrih hi thlahtu a si i aho sin khawika dah a thlah? Ahodah a thlah? Thlahtu hi Jesuh a si i a thlahmi hi a zultu pawl an si i a thlahnak hi vawlei ah a thlah. Thlahtu cu Jesuh a si i thlahnak cu vawlei a si i a thlahnak hmun cu vawlei i zumlotu pawl sinah a thlahmi a si. A thlahtu cu Jesuh nih vawlei ah a rak thlah, zumlotu sinah a thlah. Cun a thlahmi cu hika hin zultu, pastor, evangelist, missionary. Kan dihlak in evangelist kan si dih, missionary kan si dih kan ti cang caah kan dihlak hi thlahtu thlahmi kan si i cucaah hika hin Johan a ngan pakul a hme 21 ah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna a ti. Jesuh bak nih ka pa nih a ka thlah caah kei zong nih kan thlah ve hna a ti i cucaah Jesuh nih hin nangmah le keimah kan dihlak hin a kan thlah dih i cucaah kan dihlak hin thawngṭha kan chim tuk lem lo caah a chim bikmi cu Pastor nak hmanh in evangelist pawl hi khamnak kong an chim. Jesuh khamnak kong hi biatak tein evangelist pawl nih hin missionary pawl nih an chim. Mission field kan um lio ahcun Jesuh nih an kham ko ee ti lawng te hi chim a si. Ti lawng te hi chim a si. Cucaah zultu pastor evangelist missionary pawl hi thlahmi cu kan si i aho nih dah thlah Jesuh. Cun thlahmi nih Thlatu nih a thlahmi sinah zei nawl dah a pek? Nawl a pekmi um i nawl a pekmi cu Pa, Fapa, Thiang Thlarau in tipil pek kha thlatu nih thlahmi sinah nawl a pekmi si i cun thlahmi nih khoika dah kal zumlotu sinah a kal. Zumlotu sinah zumtu sinah a kal lo. Jesuh khamnak thawngṭha a thei bal lomi zumlotu sinah a kal i kha zumlotu sinah a kal tikah thawngṭha a chim i an zumh zumnak in khamh an si. Zumlotu pawl nih khamnak thawngṭha an ngai i an zumh tikah zumnak in khamnak an hmuh. Cu khamnak a hmumi vialte nih cun tipil an ing. Tipil an in caah khamh si loin khamh an si caah tipil an inmi a si. Cucaah number one ah khamnak cu zumhnak thawngin a si ti khi Baibal ca tampi nan hmuh lai. Cu khamnak a hmumi hna nih cun tipil an ingmi si i cucaah kha tipil innak kha thlatu nih a thlami sinah zei nawl dah a pek i zeitindah a fial timi kha a biapimi cu a si. A biana ah kaa khat te a donghnak ah chim ka duhmi cu Simon pa nih Thla Sung pa sinah minung a thlah hna. Mu Simon pa nih Thla Sung pa sinah Pu Lal Bik a thlah. Pu Lal Bik a thlah i kha ka fapa Simon caah hani va hal tuah tiah Pu Lal Bik a thlah. Pu Lal Bik a thlah i Pu Lal Bik nih Thla Sung pa sin a va kal i kha Simon pa nih a fapa Simon caah a rak ka thlah i hani ka rak in hal hih a va ti kha mah kha a rian a si i Pu Lal Bik nih a va kal riangmang i Simon caah va hal ti loin Joseph caah va hal diam. Kha keimah ca ka ra ko hi thlasung pa thlasung nu le thlasung pa keimah ca ka ra ka fapa Joseph caah ka rak in hal hna va ti selaw ka message keimah mi nih a kal ti maw keimah ai ah a kal ti lo amah caah va kal cang amah min in a va kal cang i cucu Kawl holh kan i hlan ahcun tisa pho de timi khi si tisa pho bak si zeicahtiah a thlatu nawl pek loin a thlatu nih a chimtermi va chim loin amah duhmi a va chim cang caah a thlatu nih a thlami ning in va kal loin amah caah a va kal ṭhan caah cucu a hmaanmi si ti lo i a palmi si cang. Cucaah Pu Lal Bik nih Thla Sung pa sinah a va kal tikah kha Simon pa nih a rak ka thlah hi a ti i Thla Sung pa nih a rak cohlangmi cu nangmah na rat caah na fapa ka fanu Hani cu na fapa Joseph ca kan pe a ti kho ti lo. A rami cu a kalmi cu Pu Lal Bik a si. Sihmanhsehlaw Thla Sung pa nih a rak cohlangmi cu aw Simon pa min in a rami si. Simon pa nih a rak thlami si caah Simon pa minung a si. A bia paohpaoh hi amah bia si lo Simon pa a bia a si ti khi a rak cohlangmi si. Si ko lo mei? Na pu ka he ni ti khi kan ka cu ama thlo ti kan ka cu ve ko me sala tu tang tu jana Ama thlopa chu te ka ve he pe chu. Kan ka chu te ve he lu ama thlopa chu te ki ve ria pa ka. Ma zang chu chu thla sung bo ti o Simon po ta ava pa thlopa ava thlopa chang hi ava chu po Simon po u u ria chang hi te bo kep. Kan i fiang ko lo mei hmaizarh kan pe ṭhan te lai. Sila kan zapi dir in number 182 hrom na la. Hlau tua, hlau tua, Bawi Jesuh nih atu an au. Hlau tua, hlau tua, a chim thawng kha zum tua, kal tua, kal tua, lawmhnak thawng kha va chim tuah u. Bawi Jesuh vailamtahnak kha va put tuah u. Kal tuah, hla kha sa tuah, kal tuah, zingka arfi kan mit ca ceu cang kal tuah, kan ni hmai ah a lian ngan kham bawi lam a kan hmuhsak, kan hmuhsak. A zungzal bia kha ngai u kan kal lio ah, Hosanna tiin au cio ko tuah u law, a ringrual ṭhami van ah Bawi Jesuh lawng nan hngal cang, khamnak kong kha hi vawlei ah thanter u. Than tuah, than tuah, leicung i a rami ceunak thawngṭha a tlung. Rili a lon dih cang, rianrang kal tuah, dinnak thawng kha va chim tuah u, inn i a ummi vialte zong va philh hlah u. Kal ko tuah, hla kha sa, hla sa tuah, kal ko tuah, zingka arfi kan nih ca cio cang ka. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl in kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi in Bawipa ṭihzah buin dir hna usih. Kan rel dingmi hi Korin kuatkhat dal 17 dal 7 cang 17 in cang 40 tiang si lai. Ahohmanh Pathian nih laksawng an pek hna ning le Pathian nih an auh hna ning hi sining cio khan um ko u. Hihi Khrihfabu kip ah ka cawnpiakmi hna a si. Na tonmi nih Pathian auhnak kha a cohlan ahcun cuarpartannak kha hlawm tim hlah seh. Cun cuarpartan lomi nih a cohlan ahcun cuarpar i tan hlah seh. Zeicahtiah cuarpartan le tan lo cu zeihmanh an si lo. Biapi a simi cu Pathian nawlzulh kha a si. Ahohmanh Pathian auhnak an rak cohlan lio i nan sining khan um ko u. Pathian nih an kawh ah khan sal na rak si maw? Na si zongah pawi hlah. Luatnak caan na hmuh ahcun luat i zuam. Zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu Bawipa miluat a si cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in miluat a rak simi Khrih nih a kawhmi cu Khrih sal a si ve. Pathian nih a man in cawkmi hna an si. Cucaah minung sal ah cun i cawk hlah u. U le nau hna, Pathian nih an kawh hna i nan sining te khan Pathian he i hawikomhnak chungah cun um ko u. Ṭih-um rih lomi hna zong Bawipa sinah hmuhmi bia zei ka ngei lo. Bawipa vel thawngin zumhawktlak a si vemi bantukin ka ruahnak ka chim lai. Atu chan harnak ruah tikah hin pa nih a um ningin um ko sehlaw a ṭha deuh tiah ka ruah. Nupi ngeimi na si ahcun na nupi he i ṭhen cu va zalh hlah. Nupi ngei lo na si ahcun va kawl theng hlah. Asinain nupi nan ṭhit ahcun nan sual tinak a si lo. Va nan ngeih ahcun nan sual tinak a si lo. Tumi cu cu bantuk mi hna nih nifate in a chuak lengmangmi harnak an ton laimi hi luat seh ti tu hi a si. Ka u le ka nau hna, ka chim duhmi cu hihi a si. Caan hi tampi a tang ti lo i cucaah cun atu ri hin cun nupi ngeimi nih a ngei lo bantukin um hna seh. A ṭapmi cu ngaihchia lomi bantukin um hna seh. A nihmi cu lunglawmhnak lomi bantukin um hna seh. Thil a cawmi nih an cawkmi kha kan ta a si lo ti bantukin um hna hlah seh. Vawleicung thil a tawngthammi hna nih khan vawleicung thil hi tlamtling in kan tawngtham hna lo ti bantukin um hna seh. Zeicahtiah vawlei hi atu bang hin cun saupi a um ti lai lo. Nan lungrethei hlah u ti kan duh hna. Nupi ngei lo pa cu Bawipa duhnak tuah kha aa zuam caah Bawipa rian khan lungrethei tein a ṭuan. a nupi duhnak kha a caah vawleicung thilri kha a lungre a theihpi hna i cucaah cun in a si. Va a ngei lomi a si ah, ngaknu thiang an si ah, pum he thlarau he Bawipa sin ah khan i pek an duh caah Bawipa rian cu lungthin tak tein an ṭuan. Sihmanhsehlaw va a ngeimi nu cu a va duhnak kha tuah a duh caah vawleicung thilri ah khan a um. Hi bia ka chim hi bawmh kan duh hna caah a si. Tuah hlah u timi nan cung i khin duh ruangah a si lo. A hmanmi le a ṭhami kha tuah u law Bawipa rian ah hin nan lungthin a dimnak in i pe u ti kan duh hna. Aa hammi kan i ṭhi ṭhan lai lo a timi hna cu hitihin um hna seh. Pa nih khan ngaknu cungah khan dawcah in ka um deuh lo tiah aa ruah i kha a ṭhawt i kan i um awk a si ko tiah a ruah ahcun a duh ning cun i um ko hna seh. Cucaah sualnak zeihmanh a um lo. Asinain cuticun na tuah hrimhrim lai tiah hnek si loin pa nih nupi kha a ṭhi ṭhan lai lo tiah a lung aa theih i a duhnak kha a tei khawh i cuticun ti khan ka tuah awk a si tiah a lung in aa ruah ahcun ngaknu cu a ṭhit lo ah a ṭha ko. Cucaah cun a hammi a ngaknu a ṭhimi nih thil ṭha a tuah ko. Sinain a hammi a ngaknu nih kan thil kha chinchin a tuah. Mi nu cu a va a nun chungah cun a luat lo. Sihmanhsehlaw a va a thi ahcun a he i ṭhit awk kha a luat. Amah belte an i ṭhitnak cu Khrihfa ṭhitumnak a si awk a si. Sinain a um ning in a um lo ahcun aa lawm deuh lai. Cucaah ruah hna sih, kei zong Pathian thlarau ka ngei tiah kaa ruat ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chaw in Pathian sinah pekchanhnak kan van nei hna lai i tuzing hi tuzan lei hi a voikhatnak a chungah kan khawnnak a si lai i a pakhatnak ah cakholtu ka van sawm hna lai. Cakholtu ka sawm hna lai i a hmai ah an rak dir lai i cu hnu ah Baibal carelnak ka nei lai. Ka rel khawh ah khan kan dihlak in kan dir hna lai i chawca kan dihlak in ka ngei ka ngei vialte pek hman ding aw timi kha kan sak hna lai. Cu hnu ah thlacamnak kan nei hna lai i kan khualton bantukin a senmi kha biakinn caah kan pek lai i cun a nakmi hi thawhlawm caah kan pek te hna lai ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cathiang ka rel khawh in kan dihlak in kan van dir te hna lai. Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan kar khawh lai nan ti. Nannih nih nan ka deh i minung nih Pathian cu deh awk a si hnga lo, a si hnga maw? Nannih nih nan i thawh i zeitindah kan i deh tiah nan ti. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phung ningpi in nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Cheuhra ah cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah ra put u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah u, ngat ka hneksak tuah ngat u. Herhnak a um chung paoh cu van innka cu kan hun hna le hun hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thleh hnawh hna lo. Zo tuan ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan dihlak kan dir hna lai. Ka ngei vialte pek hman ning law laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah le thlarau pe ka duh ko. A nungmi kan Pathian, nangmah kan i biak tikah kan lungthin, kan ruahnak, kan thazaang dihlak in nangmah thangṭhat hi kan rian ah kan i ruah i Cu hnuah kan Pathian na bia bantuk tein kuput zong ri i ken u tiah na kan ti bantukin kuput zong kan i ken i cheuhra ah cheukhat zong rak ka pek u ka ta a si tiah na ti bantukin cheuhra ah cheukhat zong Bawipa kan ra put i Tuchun hi kan pek cio cang lai i maw kan Pathian na bia bantuk tein a tling kho rih lomi hna minung tampi kan um rih lai caah hmailei ah na bia bantuk tein a zulh khawhmi fanu fapa rak kan siter law ti hi kan duh bikmi a si i kan Pathian na bia bantuk tein kuput a ri putmi si hna seh. Cheuhra cheukhat i putmi si hna seh, a dangdang in biasin zong siseh, biakinn ca zong siseh, ngakṭah ca zong siseh, a dangdang in a pekchanmi vialte hna an ca zong thla kan campiak hna i hmailei ah pek lei hi thluachuahnak a tam chinchin an thei chin lengmang khawh nakhnga ca le kan pek ciami vialte hi nangman ram caah a si ko timi lungput ngei bu in Na sunpar le ngannak caah a pek chin lengmang tu fanu fapa kan siter hram ko ti zong a pektu vialte caah thla kan cam a si. A pek kho rih lomi hna zong hmailei ah kan pek khawh nakhnga caah nangmah nih thlu a rak kan chuah hram ko ti zong nangmah sin thla kan cam. Kan Pathian tuzan le caan ah hin nangmah na kan pek ciami lila tu khat nangmah sin ah kan i pek ṭhan caah hin hi kan pekmi vialte hi nangmah na kut thiang chungah kan i chan i a pektu nunnak zong siseh nangmah na kut thiang chungah kan i chan. Na kan hmanpiak cang bantukin a tang rihmi zong na kan hmanpiak ṭhan le thlua na kan chuah ṭhan lai timi zumhnak kan ngei caah lunglawm bia chim Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan thu hna lai. Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha cang sual ka patu Pathian cung le kan pale cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi ka van chim ta ka duh. Tuni ka sak dingmi cu a thlum tuk ti si lai. Bawipa dawtnak thuk san zia ka thinlung nih ruat bal lo he tluk in misual mi le dawdawk tlak lomi hna hmanh mi ṭha le miting mi fel mi thianghlim bang a kan cohlan a sui al hringhran a mui tuk Bawipa. Bawipa dawtnak sunglawi zia ka thinlung nih ruat bal lo he tluk in misual mi le dawdawk tlak lomi. Ngaihcha le midik mifel mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan tuk Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he ukci peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak thlum al zia ka thinlung nih ruat bal lo. He tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hmanh mi ṭha le mitling mi fel mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan tuk Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak rimhmui zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hmanh mi ṭha le miding mi fel mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan tuk Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Kan dawt tuk maw ka Bawipa, kan tlaihchan tuk Bawipa, kan duh tuk maw ka Bawipa, kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he umṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Nangmah he ṭhen lo zungzal um ka duh. Bawipa na sumar cawk u seh. Thlacam usih. Hallelujah! A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun na sermi ni sunglawi ah Khrihfabu na ke hram rat in na hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian pumpak cio in siseh Khrihfabu in community ning pi in kan chambaunak, kan derthawmnak, kan tlamtlin lonak vialte na kan ngaihthiam i Bawipa kan Pathian kan nunnak ah thil ṭha in na khater i na thluachuahnak he lam na kan hruaimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, atu suimilam caan ah Khrihfabu nih na kehram ah kan rak ra ṭhan. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo i kan nunnak a ngeitu, kan thaw a ngeitu Bawipa na sin kan in panh ṭhan. A hlei in Bawipa tuchun ah na sinah thla kan cam. Bawipa kan chungtel, Bawipa kan unau na fapa Pu Huat Thang Cici pa zong dam loin atu zarhram thok ah khan Bawipa major surgery ai tuah i kan Pathian Bawipa sibawi nih an zohkhenhnak an thlopnak vialte thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. Atu hi siizung ah a um lio si. Bawipa nangmah nih lam hruai hram ko. Zohkhentu a thloptu sibawi le nurse vialte na hmaan hna i kan Pathian Bawipa a dam lonak a zawtfahnak vialte chungin luatnak a hmu i dam tein inn a ṭin i kan sin a phanh khawh nakhnga na sunparnak langter law na kut kan sampiak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa cu bantukin a zaw fak i a dam lo i siizung a phan a phanmi zong an um lai i inn ah aa kuami zong tampi an um lai. Kan thei lomi kan unau tampi an um lai. Thiang Thlarau in leng hna law an min kan chim kho lo hmanh ah Bawipa kan Pathian a theitu nangmah na si. Kan thaw a ngeitu nangmah na si caah Bawipa kan Pathian pumpak cio in an aihramnak le an intuarnak vialte chungin luatnak an hmuh khawh nakhnga, thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa na kut kan sampiak hram ko tiah kan in sawm. Tu caan ah hin taksa sinak in ngaihchiatnak a tongmi kan unau Bawipa kan Pathian Pu Thawng Za Uk te unau chungkhar Bawipa an ngaihchiatnak ah nangmah nih umpi hna law thazaang ṭhawnnak teinak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Ralkap hna nih Bawipa ram chungmi duh tawk in an hrem i Bawipa kan Pathian an thah hna i thong an thlak hna i Bawipa ram chung ning pin harnak an pek hna. Bawipa anmah a bawmtu, anmah a dirkamtu kan Pathian Bawipa Ciangkhanyi party lawnglawng hi an luatter hna i midang vialte cu ral ah an hmuh hna i cuticun mipi harnak an pek. Kan Pathian Bawipa an thinlung an ṭhum i Bawipa ram daihnak um khawh nakhnga NUG zong hmang hna law, CRPH zong hmang hna law, tlangcung hriamtlai vialte, PDF, CDF vialte Bawipa na hman hna i ram cungah federal democracy ram ṭha ai chuah i daihnak um khawh nakhnga na kut kan sampiak law tlang kan tlakpiak hram ko tiah kan in sawm. Bawipa COVID a vui linak zong Bawipa kan Pathian a daih i cuticun COVID nih harnak a pek hna nang hnga lo zong na kut kan sampiak hram ko tiah kan i sawm. Atu zong ah hin Bawipa kan Pathian Ukraine ram zong ah Bawipa America nih NATO nih Bawipa Russia nih Ukraine hi lak a tim ko lak a tim hrimhrim ko tiah an pu i an hmu caah kan Pathian Bawipa cuticun an karlak ah Bawipa atu hi biaruahnak an ngei cuahmah lio. Ukraine rammi vialte harnak an ton nak hnga lo tiah kan Pathian Bawipa khat le khat lei Bawipa i dirkam in bia an i chimmi zong thluachuahnak pe law Bawipa hi nih hin vawlei ralpi a thawhter nak hnga lo zong Bawipa na kut kan sampiak law dainak kan pe hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin America ram ummi Chin miphun vialte zong hi Bawipa kan Pathian nangmah an ṭihmi miphun ah kan ser law kan Pathian Bawipa na sunparnak langhtertu miphun ah kan ser hram ko tiah kan in sawm. A hlei in CBC USA Bawipa thluachuah kan pek piak law Bawipa America ummi Chin miphun a kan funtomtu lawng si loin vawleicung Chin miphun a kan funtomtu an si i daihnak rualremnak chuahpitu an si khawh nakhnga Bawipa CBC USA offices le le EO vialte kan pa le pastor vialte hmang hna law thluachuah pe hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pu Biden zong siseh cabinet vialte thluachuah pe hna law Bawipa kan Pathian cuticun ram hruaitu vialte nih Bawipa ram daihnak chung an lupi i vawlei cungah daihnak phortu an si khawh tiang thluachuah pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin Khrihfabu nih nangmah kan in her. Bawipa na kut kan sampiak hram ko. Ka kip ah Bawipa Company kip ah rian a ṭuanmi maw kan Pathian pawcawmnak ding caah hmunkip ka kip ah rian ai thawh lengmang mi kan u kan nau kan nu kan pa kan fanu kan fapa vialte Bawipa lam hruai hram ko hna. Dawr a tuahmi, ar a zuatmi, sushi a tuahmi vialte anmah le an private an business cio zong a umpi hna law Bawipa pumpak cio in an rianṭuannak hi na aw an in theihnak, nangmah an in tonnak, na hmai an in hmuhnak a si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau in leng hna law na aw theihter hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong fimnak in khahter hna law thiamnak pe hna law Bawipa kan Pathian mifim mithiam tampi an i chuah i doctor tampi an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga Bawipa kan Pathian kan fale sianginn kaimi vialte ca thla kan cam. Na biatak cungah an ṭhan khawh nakhnga zong thluachuahnak pe hram ko hna. Bawipa CE board chung zongah cawnpiaktu saya sayama vialte zong Thiang Thlarau in thuam hna law Bawipa kan Pathian ah kan fale vialte cawnpiaknak ding caah Bawipa fimthiamnak pe hna law hmurka thlum pe hna law Bawipa an hmurka thluachuah na pek i kan fale minung zaruk reng lo Bawipa na biatak chung an ṭhan khawh nakhnga CE cawnpiaktu kan saya sayama vialte nangmah nih hmang hram ko hna tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin Thiang Thlarau in hung kan leng law Bawipa na bia in kan cawm law Bawipa kan Pathian na hla in kan cawm law peknak nun thangṭhat nun thlacam nun in kan ṭhan khawh nakhnga kan in pekchan kan in pekchannak vialte hi Bawipa pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun caah thlarau tirawl ṭha ah kan serpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian aw. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ka lawm tuk hringhran. Bawipa he ṭha tuk hringhran. Bawipa a ṭha ko tiah a zummi sin ahcun Bawipa a ṭha peng ko. Sa Bawipa cungah aa lawm lomi caah cun Bawipa a ṭha ve lai lo. Thangṭhat nun an mi cungah cun Bawipa a ṭha peng ko lai. Tuchun ah hin ka fano hna zong ka tlangval lio kha ka lunglai ngai ve. Sihmanhsehlaw kei cu ko cu ṭha ve ko. Kan kan pastor pa Reverend Ata Kulek ti si. Atu Jackson Church Mirang chak kan i pum mi Ata Kule ti si. Thaur khana laung pum khoi mu hoke sia တချင်းမဆုံးနဲ့မင်းအတန်ကအားလုံးပြက်ခိုင်းတယ်မဆုံးနဲ့ဥဆောင်ခေါင်းဆောင်လို့ပေးလိုက်အစီအစဉ်ချက်ပေးလိုက်ဥဆောင်လိုက်ပါတချို့နဲ့မဆုံးနဲ့နော်မနုကျွန်လှကစားတီလို့ဒီကိုအရောဒီစံကန်ဟူဇာရာ orientation ကကိုင်ကိုတိမနကုထတော်စီအာနန်တမ်ဘက်နိကုမနောင်ငယ်နုန်ကန်ချောင်းနောင်ငယ်နုန်ကန်ချောင်းနေကန်ခရီဖာဘူဟေနောင်ငယ်နာလေအချွန်နန်ထန်းချုံငယ်ကိုတိကမှုနင်းစေမာချာကန်ဟူဇာရာ orientation ကန်ချောင်းနေကစုံထတရားခင်ကလုံအထင်ဘွေပါလုံထင်ဝဲဇိချာနန်တော့မေကလုံထင်ကိုတကချင်းတချုံဆောင်ကစုံထတရားဘွေပါထန်ထဒူမီဘွေပါစနစနင်းဝဲတေဖွနင်းမောကပထယန်ကတမ်ထင်းလောနာကချမ်ဘောနာဝဲတေတကရမ်ပြကိုတီရောတုကန်ရာ Mitha mi nih Bawipa an herh lo. Miding hna nih Bawipa an herh lo. Kei cu mi tlamtling lo ka si, misual ka si. Pathian sinin damnak ka herh, ṭhawnnak ka herh, tiah Bawipa fuhmi nan dihlak cungah hin nan fuh hnawhchanmi kan Pathian nih khan thluachuah bawmmal in pek ko hna seh. Orientation kan cawng i kan Lai Bible ah deacons timi hi Khrihfabu upa timi pahnih lawng um. Philippi ngan pakhat hme pakhat. Pakhat ah Timote ngan pathum a hme hle pariat pakua pahra hle hnih. Mah hnu ka cun deacon timi Khrihfabu upa ti bal cu um ti lo. Mah caah zeizong vialte thiam hau caah khan Bible ah khan Philippi ngan pakhat hme pakhat lawnglawng kha Khrihfa upa a hman. Pakhat ah Timote ngan pathum pariat pakua pahra nih a hman. A dang vialte kha cu pastor te thleng tu ti ka duh. Pastor thleng law na rami kha a dang dih lai. A dang dih lai. Mah te kha laksawng ah then kan duh hna tuchun ah hin. Kan nu le kan ve lio ah ralkap kan ralkap Khrihfabu ralkap le tu ta chun se. Mah ralkap kan tahchunh mi kha nawlngeihnak in nan la nan lang hnga lo chim ka duh fawn. Ralkap tu cu nawlngeihnak si lo, nawlngainak si. Dictatorship si lo, nawlngeihnak si. Mah caah cun ralkap nih tin an hmuhnak cu nawlngeih ruang a si. Ralkap nih ral do tikah teinak an hmuhnak cu nawl ngaihnak ruang a si caah mah te kha fianternak ka duh i Khrihfabu chungah kum zeizat dah rian ka ṭuan cang ti biapi si lo. Pathian nih hin Pathian sining ah zeitluk na kaa thleng kaa thleng ka biru a si. Pathian muisam keng khi si ko. Pathian muisam ken ah le kha kan thlen hau. Nu upa kum hle kua tuan ko tung i Pathian muisam kan kelo kan kelo sual maw? Khrihfabu upa kum 20 le kum 9 tuan ko tung i Khrih muisam kan keng lo se ahcun hai ukumi ka si peng ko lai. Ukumi si peng hi Bawipa nih kan duh lo. A hmimi si kan duh. Khuaitizu hi a phan ka ah aw a ṭha tiah ka ruat lo. Atu tuzei vasa ah khan ka lau bak ko. Ah, aw ṭha tuk ee. Aw ṭha chin lengmang. Zeicah aa zum chin lengmang cu. Ko ṭha ko tiah a phan ka te mu. Ai ko zu ko lio kha seh law. Ai ko zu ko lio kha si ko seh law. Zeimah thlang lo cu. Sihmanhsehlaw aa zuam. Aa zuam. Aa zuam i tu khuati zu cu e awk a ṭhat khawh ning khi. Khrihfa bu upa zong nubu upa zong e awk ṭha usih ti chim ka si. Ṭha usih ti ka duh. Ṭha usih. Hmm. Ṭha usih. Na khuati zu ka lam ngai ngai. Cun thawngpang aw ṭha Genevieve Sui hmaithla kan sin phan cang lai. Cun aw ṭha takmi Jennifer Lomkung. Jennifer Lomkung. Ve ah phan ve cang. Kan bu hi aw ṭha thluak kan chuah le. Atu hlan am sak ah khan kan missionary pa kha a lau. Kan missionary pa kha a lau cu. Ani aw ani hla hla thiam ve cu. Kanmah te pawl cu hla na thethua kan thei lo. Kan ngai sawh ko. Hla thiam ni cu an thei hna cu. Ah, a ṭha tuk tin hna ti ko lo mei. Ah. Mah kha a za maw? Za hlah e. Kan ṭha chin lengmang lai. Ti ka chim ka duh. Vawlei cung a zami ti um lo. Vawlei cung ah hin phaisa kham na thong khat thong khat thong khat na thong 20 thong 20 ko cu kha. Vawlei cung a za ti um lo. A ṭha pe kan zuam lai. Kan thilan chung paw hi a ṭha pe kan zuam lai vawlei cung ah hin. A za ti um lo. A zami cu nupi le va lawng za. Nupi dang e zom hlah, va dang e zom hlah, a za. A za. Sihmanhsehlaw nunnak nih herhmi cu hopo nih kan zom ning si. Thaizing hi dawtnak ni si. Thaizing hi dawtnak ni si. Valentine Day si. Mah caah cun nu le va nan ṭhut suah si ahcun nan lu te ah khan tlai ta ti ka duh ngai. Nu le va ṭhu ti mi mu. Oh te khan te khan. Kha oh te khan oh te khan. Oh te khan ti nan na pani khan mu. Eh a hmun ta ve me na ma tong ta ve me. A hmun bot bot du e. Va do du ve ding, nupi do du ve ni so. Ka nupi ka daw a za lo. Kan daw ṭi hau. Ka va daw ṭhan ta lai. Ah, ka mu na ka mu cu bian na ngai tu e. Ke ka lam to ning than. Zeirong dawtnak hi leiba hlau ti ka duh. Dawtnak leiba hlau kan daw tuk e ti peng ko ho ma thung lai lo. A hung lai lo. Cun phaisa phaisa dong cawk hau lo cu. Cawng cawk hau lo cu. Na chim kho ko cu. Ma ca na dawt ko mi kan dawt lo e timi te hna le nan nan ni duh nan ni duh nan ni ṭhimi kha atu ah kha zei maw aa duh lo nan mi kha ṭha lo. Duh chinchin u. Kan dawt kan dawt ti chinchin u timi kha laksawng kun chim ta. Tukum kan tlangtar hi teinak nun si. Teinak nun sinak ca tei hmasa bik tu cu zei kan ti kha kanmah kan cang kha. Kanmah hi vawlei cung te ding vialte lakah tei hmasa bik ti cu kanmah kan si tiah kan chim lengmang cang. I Khrihfa nun hi sung si lo ti chim ka duh. Khrihfa nun cu tei nun si. Mah ca ka sung ko lai timi ka ruat ding si lo. Ka tei lai, ka ti khawh lai, zei ka tuah khawh lai. Bawipa nih ṭhawnnak tami thawng in ka tei khawh lai. Oh. Nangmah thazaang si maw? A si lo. Bawipa nih ṭhawnnak tami thawng ka tei khawh lai. Zekhariah ngan pali hme paruk ah zeiti ralkap thong in si lai lo mi thong si lai lo fimnak si lai lo zeiti Thiang Thlarau thong se ti. Amen. Ni chun ah hin tei duh ahcun Thiang Thlarau he kom ning si. Tuchun ah hin ka hmuh lo na sau ngai mi ka hmuh ka ve ka lom taktak si a ka lom taktak ka lom taktak. Oh, nang ka lawm taktak mu. Hmailei zong fa na ten ka som hna. Biakinn phanh lo hi i zum hlah si. Phanh tu zam tik du. Ka nawl ṭhan lai. Biakinn phanh lo hi zam hlah si. Phanh zam si ti kha ka van chim ṭhan duh i Khrihfa nun cu tlamtlin nun si lo. Khrihfa kan si caah kan tlamtling kan tlam a tling lai ti um hrim lo. Sihmanhsehlaw lungsi te nun tu si deuh. 2022 ah kan tlangtar cu a sungmi si ti loin a teimi teitu kan si khawh nakhnga caah Philippi ngan pali a hme hlei thum tlangtar in ti si. Teinak nun ka zul u. Teinak nun cu Khrih he nun. Teinak nun cu Khrih caah nun. Teinak nun cu Khrih min in tuah. Mah ka si ko. Khrih min in zai Khrih min in zai tuah ca. Zai tuah ca. Oh. Khrih min in zu, zu ding tuah ca. Zu ding ca le Bawipa khra tiah tham ta thlacam tuah ca. Khrih min in sada ke cang Bawipa sada ti tuah ca. Khrih min in mi kong ka che ka che cang ti tuah ca. Ti tuah ca. Ma ca cun teinak nun cu Khrih nun si ko ee ka timi ka si. Teinak nun cu Khrih ca si ko ee ka timi ka si. Teinak nun cu Khrih min in ka timi ka si. Ni chun ah nangmah min in tuahmi paoh cu a tlamtling lai lo ti kha chim ka duh caah tuchun ah hin teinak nun a ngeimi hna zumtu ah biapi si pahnih te ka chim lai pahnih te lawng pahnih te lawng ya pali chim nung law nan phil lai. Cun nuva ti bantuk ka chim lai mu pahnih ka chim lai. A pakhatnak ah teinak nun neinak caah duhnak he duh a hau. Duhnak hau. Duhnak um lo in zei lam um lo. Vawlei cung ah hin duhnak um ahcun zei lam bom dih. Zei rawi na duh? Na rawl tam cu. Na rawl tamnak nih khan an duhter. Zei na ti hal? Na ti hal cu te. Kha. Na ti hal caah pei duhnak kha ra cu, duhnak ra cu. Duhnak um ahcun a lam dih chim ka duh. Duhnak thinlung kan ngeihnak cu kan minung sinak nih a hlammi, a herhmi, a tling lomi um rih ca si. Ka lo ṭhan lai. Duhnak thinlung kan neihmi cu kan minung sinak nih a hlammi, a herhmi, a tling lomi um rih ca si. Zeizong vialte tahchunhnak ah phundang chim ahcun a nungmi minung nih kan herhmi, kan duhmi, kan ngeih, kan hmuh hlan paoh cu kan duh peng ko lai. Nupi ngeih hlan va kan duh cu. Va ngeih hlan nupi kan duh cu. Nupi va nih hnu ah va neimi nih nupi kan duh ti maw? Duh ti hlah ee. Ziah kan nei cang cu te. Nupi neimi nih va na kawl ti maw? Kawl hlah ee. Na nei cang cu te. Refugee nan si i zeitin nan duh? Ram thumnak kal. Ram thumnak na kal cang zeidah na duh ti? Atu ah ah ke cu refugee san ko lai ti ne nan sual maw? Ah ka si. Ma caah na duhnak a tlin lo Na thimmi teinak na hmu na hmu lam na hmu hlan lo popo kha na duh ko lai. Biakinn kan rak nei lo. Biakinn nge kan duh. He thla kan cam. Atu kan nei cang. Kan duh ti maw? Duh ti hlah eh. Ma caah duhnak um poah ahcun zeizong vialte la um ko ka timi ka si. Sihmanhsehlaw duhnak um lo seh ahcun zei lam hmang ve lo. Mifim hna nih an chimmi desire and will um poah ahcun ee ti vawlei cungah hin a si kho lomi thil um lo an ti. A si rih lomi lo um ee an ti. Minung nunnak ah zeitluk in dah duhnak a biapi. Cucaah cun teitu minung sinak caah tei duhnak nih hmasa hau. Duhnak um ahcun lam um. Thlacam duh law, thlacam duh law thlacam ko lai cu. Ziah nupa nih chim lengmang. Zarhteni thlacam um, ziah na cam lo, na duh lo thak ko cu. Oh. Kha. Zei ruangah dah thlacamnak nih na kal lo, na duh lo si ko cu. Ziah overtime na ṭuan lengmang, na duh cu te. Na duh cu te. Ziah shopping na kal lengmang, na duh cu. Shopping kal fel ngai ṭung hi. Thlacam ah kal lo. Zarhte pum lo cu na duh lo dah si ko cu te. Na duh lomi ah hin Bawipa nih ti rian fial kho lai lo. Khamnak kan timi hi Pathian nih a tuah kho lo. Ka chim hna lai. Nangmah duhnak tel loin Pathian nih an tlaihhrem kho lo cu. Mah cu cun free will kan pek caw. Mah ca cun duhnak lawng ah hin khamnak kan hmuh. Duhnak um tikah hin lam um. Mah ca cun zei ruangah dah zarhte zing hleikhat ah than na cam lo na duh lo. Zeicah dah zarhpi zan zarhte zan na pum lo na duh lo cu cu. Zei ruangah dah thla na cam lo na duh lo. Zeicah dah ka rom a kai kan na porhlawt tangdor kan duh lo cu cu. Zei ruangah dah zer kan ngeih? Zei ruangah dah mi kan hna chuah hna? Zei ruangah dah ka tha thut? Thuthun na duh cu. Hna chuah na duh cu. Thathut hi kan nang nu nih puthlaga le thut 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 pine pine ti lama pina ro nami ro sura bo lama lua te ta le kiti na fiang mo rengku na mo na thathun thathu kati la thathu cu min chia ko minung pe ka tha dam tuk cu te akate ma cha lo nau na Pumpak sualnak vialte hi te duhnak thinlung ning ahcun na te kho ko lai. Ka lo ṭhan lai. Teitu sinak ding caah teinak nun neinak caah hin tei duhnak kha na hmasa hau. Duhnak na neih bu ahcun zeizong vialte kha tlam a tlin lai caah duhnak um poah ahcun Bawipa nih hin lam an lam an ot piang teng lai an teng lai. Khrihfa nih cun kan luhsimmi Khrih lei ah a lam kip ṭhancho kan duh dih. Cu ṭhanchonak cu thlacam a hau. Cu ṭhanchonak caah Pathian bia rel hau. Ṭhanchonak caah thawhlawm pek hau lengmang. Ṭhanchonak caah thangṭhat hau lengmang. Mah caah cun thlacam nun duh ahcun thlacamnak ah kal ko ding si ko. Pathian bia rel duhnak in chawva pek duhnak Pathian Pathian bia in ṭhancho Pathian hawikom duh ahcun duh ka si ko duh. Duhnak um ahcun lam peng ko lai. Aa pum duh lomi nih cun zeiti hmanh na pum hlei lai lo. Zeiruangah pum duhnak, pumnak, duhnak nei lo cu. Thangthat nun ngei duh ahcun thangthat minung si duh ahcun thangthat nun ngei ding kan si. Sihmanhsehlaw minung cu le nau hna Rom ngam Rom sorry Roma Rom ngan paruk ah Paul nih zeitin a ti? Khrihfa Rom nih sorry Paul nih Rom ca ko hna lio ahhin a timi cu tisa pumsa a numi kan si rih. Sualnak sar ah a zuar in zuarmi kan si. Cu tikah minung menmen kan si caah tuah kan duhmi kha zei a si tuah loin kan tuah duh lomi tu kan tuah ee ti. Chunimi cu dinnak tuah kan duh ko kan tuah kho lo. Zeiruangah misual ka si caah ṭhatnak tuah kan duh ko kan tuah kho lo. Zeiruangah misual ka si caah hi bantuk sualnak le hi bantuk palnak in aho nih dah ka kham khawh lai tiah bia hal ṭhan. Kan Pathian Jesuh Khrih Thiang Thlarau nih kan khamh khawh lai tiah bia le ṭhan. Cucaah cun Matthai ngan panga ah Pathian duhnak tuah kha a duhnak nga bik a chiami cu thluachuahmi an va si dah. Bawipa duhnak tuah hi thluachuahnak a si. Bawipa thinlung lawmhter khi thluachuah a si caah Bawipa duhning in a nung a kalmi cu a nunak vialte kha tlam a tlinter hna ti kan hmuh ṭhan. Cucaah cu le nau hna Khrih nih ṭhawn a kan pekmi thawngin sualnak, palhnak kan hnu ka chim cang. Thlacam na duh lo lio ah khan Bawipa nih ṭhawn a ka pekmi thawng in thlacam ning law ti hmanh na cam khawh lai. Thira chu kha pen na har tuk, thawhlawm pen na har tuk. Ma thawhlawm pek nangmah sining nih a te a te lo caan ah nangmah sining nih thawhlawm pek na lut ah khan Bawipa nih thawnak pekmi thawngin thawhlawm pe ta ning law ti hmanh na pek ko ṭhem lai. Na zuam ahcun lam peng ko timi ka chim ka duh caah sihmanhsehlaw minung kan si kanmah le kap ah hin tampi tuah ding kan nei. Ka lo ṭhan lai. Nangmah nih na tuah hmasa lawngah thlarau a phuang lengmang lai. Nangmah na tuah hmasa lawngah chuan na hmuh lai. Leicung ah hin kanmah le tuah ding tampi um ve. Rebecca cu Isaac ca an hal. Zeidah Rebecca ṭuanvo duhthimnak nei. Ah, ka kal ko lai ta tiah duhnak langhter. Pathian thluachuah. Carson. Carson cu Kawlram ah um chung cang. Laura cu hnu ah zu ding si. An thlauh. Sihmanhsehlaw Kawlram chungah thawngṭha chim a duh ti ah khan hman thlo kho lo. Caksan ka chim rih lai. Caksan mah vialte Kawlram phal han ah han ah ton khawh ning khi a tong taktak. Lungdong riangmang in America ram ah kir ding si ko. Sihmanhsehlaw a lungdong nai sai lo. Duhnak ah hin lungdong na um lo. Lor ṭhan lai. Duhnak um ahcun lungdong thiam lo. Kan lai phungthluk a si kha. Thingtum chim ko na thei ko kha. Khi. A thil te thil te an te cu an thei ko cu. Ka thei lo kha. Thingtum le long nu he long. Thingtum khi he thingtum ta cu a tuk cu an le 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 an le kho tuk cu cu bantukin zeitluk nu aa zum zong khi herh lengmang law na hmuh ko lai ee ti kha kan nawl caah ve ka chim ta hna lai mu mah caah cun caksan mah tluk har hman seh law lungdong lai lungdong lo bakin he te a zuam mi caksan kong ka rel tikah hin ka ngaihchiat dingmi cu a thi cang lai. Kawlram zong he an ziachet khawh ning hi Beijing Beijing nong chan lio si ko siangpahrang Beijing nong chan lio ah thi ding si cang cu tikah ah a than cawh har an ti chen de ni e se ti a pawng te chen den chiah piak rawl tam tam rawl tam tam chen den chiah piak pawng te ah hin Nithum ni ah a duiwan pa nih chanen ei cang maw tiah a va zoh. Hmanh u, nan mithla nan mithla ka tuah hmanh u lo. Chiandeih nih ei cang maw tiah va zoh tikah chiandeih kha a thi. Casa nung cu. Pathian khuakhan ning hi. Kha. Tunu tlawmpal ah ve nih British nih Kawlram a lak aa tim. January sa cho cho rian si thongkhat thongkhat zariat kum kum 20 kum li ah January sa cho cho ding si hol le tuan herh a tha um ti lo an vau lang an puak an puak i i bu tein hol le piak hna Mirang nih British pawl nih phaisa tam pek anmah sinah rianṭuan ten duh. A ṭuan maw ṭuan sai lo. Kawlram thawngṭha theihnak caah ka nunnak ka pe cang tiah a ti. Duhnak um ahcun ulanau hna lam dih ko dakaw. Pasal duhnak nih hin teinak a chuahpi hmasa chim duhmi si. Na duh popoh si ahcun zeizong vialte na tei ko lai. Na kal lo si ahcun na pham bal lai lo. Na ṭuan lo si ahcun na hmu bal lai lo. Te kha pakhat ah chim ka duh. A donghnak ah teitu nun sinak caah nawlngai nun a hau. Zeitluk hmanh na duh ko a nawl na ngah lo si ahcun teitu ka si kho lai lo. Ka si kho lai lo. Mah ca ka chim hram bantukin a cheu lai mi ka zoh ti na hai kan thluak cu a ve ngai. Tuka hrawng Zoom ah meeting tam ngai. Pakhat pa bia an hal. Zeitindah chim lo CDF zeitin an um an hal. CDF ka chim lo in an harsatnak vialte chim i an hami bia kha chim ti lo can dih cu. Can dih cu. Zeiruangah herhmi chim lo in hngalhmi chim kan hmang cu. Na fiang maw? Kan hngalhmi chim kan hmang cu. Question kha kan question kha kan chim lo cu. Mah caah Pathian nih hin unau hna tu chim ka duhmi cu zeitluk hmanh in duhnak nei law nawlngai nun ni lo se ahcun teitu kan si kho lai lo ti chim ka duhmi ka si. I tei teitu sinak caah nawlngai hau. Tutan ah na hmuh tutan ah mi tampi nih kan kan ka lio ahcun Johnson timi tlik ṭhawng taktak si. Hoi hnakin record kha a lon lengmang a ron lengmang. Cucu mah tluk a ṭhawn e te hlat tikah si a ding ngai. Si a din ruangah anmah tikzawmnak rule a zul lawn ti an chuhpiak ṭhan. An chuhpiak ṭhan. Nawl ngai tein um lo ahcun teinak kan kan tim zong khi a rawk rawk ko. Mah can ning le cang te nun hi aa dawpmi saca khan nawl ngai tein ummi cu tenak nun an ngei. Zeicah Isaiah 58 a meh le khat ah zeitin ti? Ka nawl a ngaimi cu lam ka hmuhsak zungzal hna lai ti. Lam ka hmuhsak zungzal hna lai ee ti. Thil ṭha in an paw ka khim ti zungzal ti zungzal ti lengmang ee. Ngandamnak ka pek hna lai. Thazaang thar ka pek hna lai. Tiva ti tampi a ngeimi dum bantuk an si lai. A ko bal lomi certe bantuk a si lai. Isaiah 58 he le kha dah tha te hmuh si. Mah cun teitu sinak ca nawlngai hau i nawlngai nih a chuahpimi kha Isaiah 58 a meh le kha tha te ka fiang tein aa tem caah cun teinak nun kan ti tikah hin lunau hna hi vawlei te hi vawlei tei si lo teinak nun kan timi hi kan rum lai tinak si lo kan fil tinak si lo Bawipa lam te khi si ko chim ka duh kha Bawipa lam te khi teinak nun cu si ko ni chun ah na tuah san ah kha ruat hmanh Zeitin February tong i February February tong chung vialte Bawipa lawng hang mau ruat hmanh Vawlei cungah hin thluachuah a um. Fa le nih nu le pa a lawmhtemi cu thluachuah ko te kan hmuh. Hika hmun ah hin Moses nun ka zoh te Moses hi zumhnak in a kalmi si lo Joseph hi Moses Moses de mu nawlngai nun si. Ka lo ṭhan lai. Moses khi zumhnak ah a bunh lo. A life khi nawlngenak a si. Sihmanhsehlaw Daniel te, Jeremiah te pawl cu zumhnak ah an mun ṭhan. Mah ta zumhnak a ṭha deuh nawlngai timi hi theology tampi an al cang. Zumhnak a pi deuh nawlngainak. Nawlngainak um lomi zumhnak cu a thi. Zumhnak um lomi nawlngainak cu a thi si ko. Zumhnak le nawlngainak cu fiaphian si tiah kan hluan zong ka chim cang bantukin tuchun ni a chim ka duh mi cu teinak num kan ti tikah kan rum lai, kan i do lai, kan chungkhar tlamtling lai ti si loin Bawipa a lawmhtermi nun kanmah kanmah a tei kha si ko ti chim ka duh. Kanmah kanmah a tei kha te nan se ti kha tu ka sim tang kha thlacam a ṭha maw? A ṭha ko e. Na cam maw? Na tei lo cu. Na tei lo cu. Thawhlawm pek ṭha maw? A ṭha ko e. Na pek maw? Kan pek lo cu. Zei na pek lo? Na tei lo cu. Bible rel ṭha maw? Ṭha ko e. Zei na rel lo? Na tei lo cu te. Kha vawlei cungah hin kan tei hmasa dik kan tei hmasa bik ni cu kanmah kan si ti kan chim lengmang. Nangmah ka tei law Bawipa nih an hlorh lai. Nangmah ka tei law Bawipa nih Bawipa nih an hman lai. Cucaah cun tei duhnak thinlung ngei hmasa awk si te ka chim bantukin cu teitu si duhnak caah cun nawlngai tein nun a si i nawlngai nun nih tenan a chuahpi. Esther siangpahrang nu aa chawhnak cu zumnak si lo nawlngei si cu. Esther siangpahrang nupi aa chawhnak cu zumnak si loin nawlngai ruang te nak hmuh. Mary Joseph nupi teinak a hmuhnak cu zumnak si lo nawlngai si cu. Nawlngai si cu. Hika hin ka thiam ko u. Acho nu le pa hna nih Malaysia ah humkut an timi cu humkut in humkut in an kuatmi hna nan tam ngai ve. Mai ka zau ti ah hin no nang ngai ka ti. No nang ngai ka ti bak ko ke cu. Ma ba cu humkut in kulama bung mo ah humkut pe kuro che cha. Sorry, sorry, sorry. Bungkut i oh bungkut in aning ko hna i ai kha nan nu nan pa bia nan ngai le ti a zia nan thei lo. A mui hmanh ka chim ngam ti lo. Education zong ka thei lo. Mana ka he tiah Malaysia an ko ko hna chaw. Ma cu bia nan ngai tuk le he. No na ngai le ti. Atu ah nu le pa nih bawchong thak ah nan chuah cu hi. Ma kha nong ngai hlah u law es a mui he he na tia ta kho ko te. A mui zo a le lungdong. A ca le tang sari boi thum sung mi. Nangmah nih le na na do kho ning ka zo na hin bungkut um hi cu tha tuk he ka ti lengmang. Ma ca lu nau hna chim ka duh bik mi cu ma tluk in nu le pa hna bia nan ngai te i aning kua pe hna le nan he cohlang hna le a cohlang tu zong thluachuah nan hmu kua tu zong thluachuah nan hmu a dong na ho dah lawm bik nu le pa na lawm bik. Nawlngai timi cu a kan hringsortu a kan khamtu lawmte khi si ko nawlngai timi cu zeidang ma si lo nawlngai cu. Ma ca cu nu le pa nawlngai mi cu chuan hmu ko e ti hman tuk. Ma tu hai hin mi hmu ku tong tein hi bungkut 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 pawl kha he nan de do he he kan nan phan nan valan ni he re nin tuan hna ama tu te khazai mo phun ve re nin tuan nin tuan ta nan tu hi hi meno te zong nih upa mun nan nan keng sihmanhsehlaw nan nu nan pa nan lawmhter hna hi ka hmuh tikah hin ka lam tuk hring ṭhan. Cucaah cun mah lam ah a te ka timi cu mah lam ah a temi hi Bawipa nih thluachuah hna. Malama teimi hi hodah si sona teimi an si. Sining tein a nungmi an si caah zeiruang ah dah nawlngaih cu a hau? Pathian nih nawlngaih kan duh. Teitu si kan duh. Pathian nih te teitu si kan duh. Pathian he pehtlaih nu ngei loin teitu teitu kan si kho lo. Kan si kho lo. Mah caah thil hme ti ah hin teitu si zom a si. Thil ngai ka tei ve ko lai. Tei duhnak thinlung le nawlngaimi kan si ahcun teinak cu kanmah ta a si ko lai ti ka ti peng. Zumnak kan timi cu si te ka chim cang. Zumnak timi cu kan bochan kan ruahchan mi kan bochan. Zumnak cu zumnak te si kan bochan mi kha kan kha kan ruahchan. Kan ruahchan mi kha kan ruahchan mi kan bochan ko cu. Mah cu bochannak le zumnak cu sorry bochannak le ruahchannak cu zumnak a phi lang. Kan tlangtar ah Khrih nih ṭhawnnak ka pemi thawngin zei thil paoh ka cungah tlung nai kun. Ka tuah kho ko hna a ti bantukin u le nau hna Helbau in um kha ka hngalh ko. A hleiluat in ne zong kha ka hngalh ko. Ka pawkhim zong ka hngalh. Ka rawlṭam zong ka hngalh. Tam taktak ngei zong ka hngalh. Tlawm tuk nge zong ka hngalh. Dam zong ka hngalh. Zaw zong ka hngalh. Zei bantuk thil ka cungah tlung ai kun lungsi hnangam tein um ka thiam cang a ti. Zeitin a thiamter? Duhnak a tuah. Nawl a ngai. A duhnak le nawlngaihnak kha Bawipa nih a umpi i Bawipa ṭhawn aa chap. Bawipa ṭhawnnak he cun oman ka ṭhen kho lai lo chim ka duh. Mah ca cun Rom ngan pariat a hme thongthum kua kannih cu teitu hna nakin teitu ka si deuh ti kha. Mah ca u le nau hna chun ah hin I can do all things through him who strengthen me. A chim rang ahcun who give me strength tiah. Mah caah thil te khonak a kan petu Khrih thawngin zeizong vialte kan tuah khawh caah khan thlacamnak in teinak hmu usih. Thawhlawm peknak in teinak hmu usih. Sual teinak in teinak hmu usih. Pumpeknak in teinak hmu usih. Nangmah nih duhnak na neih ko si ahcun zeizong vialte ne ko. Pathian caah hin a si kho lomi um lo. A si rih lomi lom caah khan cu a si rih lomi vialte cu duhnak a neimi le nawl a ngaimi a pek hna lai. Teinak nun kan timi la hin kanmah kanmah kha kan i tei hmasa lai i a tangmi vialte kha Bawipa nih ṭuanvo a lak lai. Bawipa rian ah kanmah thla sih. Kanmah kan rian cu kanmah kanmah ka tim sak u sih. Bawipa nih chuan pek hram seh. Amen. Lak kan dir lai. Thluachuah thangṭhat thlahnak la kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang kawi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak i Bawipa a thangṭhat i Thawngṭha bianung ai hrawmmi kannih vialte kan dihlak cungah siseh, mipum in a ra kho lo i hmunkip kakip in online in Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak i telmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.